Dong mukak pen samirang swadak SOPD scheme pen salok ponpo. MP Horen Singh Bepen Lo Kachali Osomar Raphan Ning Kaperung Asai Kedeng. Karbi Anglong along Probjin Pen Tet Padonang Pupusi KSA Ke Hang Kapaso. Kardom pini Karbi Anglong Live Prime Tama Berta Long Pen Nili Berta Thanwang Phi Sami Julie Baby Nonarjuik Tha Berta Ton Pen. MLA Joyram Ingleng Kabor Ipen Ajo Ajak Ding Klui Pen Kahino Atawar Dongka Mukam Pen Samilang Swadak Kaselam Ponjia Phan Sai Kedeng Pangching Pon Bomlo. CCPL Company Manager Hinpen Karbi Anglong Life Kahumrida Mahut Nagapachini Dunatenke Dong Mukak Pen Samilang Swada Kilometer Inquira Isi Doji Bonta SOPD Scheme Teng Pulote Kilometer Kebra Achiti Mansi Tovar Kasalogasai Klempon Choji Lata Kondate Jongsi Tovar Kevak Kidokogalong Banke Arlong Piponsi Tovar Ki Den Ponchoji Lasonsi Mi Mucho Tovar Malomke Salopon Prui Chotpo Lasi kado kabe kilometer inquira isile do posetami konatma akele tovar ke hinwa daksi kilometer kebra achitima banke klemponpo Dong mukak pen tu samilang soan labangso atovar SOPD pen si MLA elitum la Joraming Leng local MLA harogat LA MLA Joraming Leng alang li kapin khata teng pen si SOPD net ponlo labangso si SOPD atovar banke jaseme repairing an like a full fresh ke claim jeep la kusone kali like a just repairing chot nana mala angkop mane la toak heno ana josi la metal people la so taxi la carpeting like a fresh kali so me a scheme banga total 2 crore something above do la bang so tangka se tame lalo la banke non fresh akimi atwar sanction uni athima la banke hala MOS agreement hosi la bang so to war banke ke deng ponlo labang so MOS atowar kedeng ajoksi labang ke just repairing apasi normal ke SOPD scheme pending konon cholo রাস্তা তো আমার বাগপানি আর ডেন্টা খাতলে আমার টোটাল আমার রাস্তাটো কাম আছে 10.5 হয় আর মানে এই কামটো আমার ফ্রেশ কাম নহয় কামটো আসলে রিপেয়ারিং মানে যিখিনি ঠাই আমার বেছি ভগা ভগা হৈছে এইবিলাক সব আৰু জেচিবিবিলাক কাটি বা মেনুৱেল লেভেল লগে কাটি তাক মেটেল মাৰি তাৰপিছত WBM কৰি আৰু Labangso atobar kasalok ponjia phan kuti pharo hinira lakke thomatangka pathik ponlo Dong mukak pen samirang so atobar bangke MOS alam dona tengpen papleng ponlo pulote akimi atobar ki iksi claim ponpo Nonamat ke labangso atobar central scheme akimi deng ponon e Jongsi MOS alam don atengpen chundet pulote dong mukak pen dhenta ghat samilang so langlok so lapen deithor choki hola anta pache phopon thorpo Bonta ningkan ko an penloni dong mukak pen langlok so adak atobar kacheleng kasiksa kachechak nang lapen langlok so habar anta tovar aphiong nang henu onglupu MLA Joyram Ingleng pen matha parsik ponsi SOPD scheme pen nonamat ke dong mukak pen samilang so an mesen pen kacheleng nong japhan tovar kaselogasai ki klem pangcheng ponlonglo Labangso October Kasalam Boma Porahut CCPL Company Atumpen Penang an Sai Kachongda Dona Bangphu Kilong ka dure pen chenglo inut banghini avi kavia tum kapasik sagdona kisung chetong nanglo Lasikiro an arara tum sitami mithang hawar puche mathara ke mesen kachelenga tobar kilong japan sonsuri akisung ke boy kido analongta kacherap chito nang piduna sonte Probjin pen Labangso October Kasalam patang kolong popusi CCPL Company a manager pen kachuning ri padopon Denarong pen Bikrom Teron Karbi Anglong Live Methang kahachevek doloni teronarong bangkep HS lapen HSLC asarlang ki undun Osomarapan MP Horen Singh Bepen Karchoamai ke phapon Rongkhang MEC constituency arlo Labangso arong lake doloni teronarong lo Labangso arong keseng arta penjong si langdam lo lipute ningkan pharo isira phoke barta susechot tahai lupusi Karbi Anglong Live executive editor Rongbong Terang pen Kahumri Damahut Rong Asar Bronson Teron pen nangpachini don
Lapuson apor kibang bomalong doloni kapapit hektik mate asame satumpen doloni suk kipu labang swadim peneng suri hinira ingko ani kanalong HS lapen HSLC asarlang ki undun bangkep apai klangdun labang so doloni terona rong alongsi MP sar Horen Singh be alangli hachevek adimlo Mithang hachevek arong alangli kaching hona jok HS and parta HSLC asarlang ki undun bangkep au sumarphan Oxford Dictionary kolom and parta tangka suri sisia tangka ningkang sampen pipa jirponlo kami nilimahang kita karang duni terona ro sipindak duni ahawar mitri ke pas la pen high secondary ke pas sumhan bangkep au sumar sumhan nilihin pen si karjo mai adu pono apen kang suka jo mai along si nilihin pen si token of love nin kacin sang so sin dictionary apen si keto ipan pen apen tangka suri sisi adu tin la ke pas mana pen Laso ating benjong si langdamlo lipute aprang prang adoloni kalilo donadong. Lason si rong rup ke sengcheng aove apuro na tumpenta isi ningkang samangthek alang litum longpo. Labang so alam MP sar Horen Singh bepen karbeng nong life apan nang pachini do. Doloni awa tang puke mane kapap hina arong. Apa nang arok na puke doloni stup atok ku sinang asi pining kita atok kolong mensi piti ke pas dolo asing ke pas dolo pi ke pas dolo asi gini kan sampai dah no dia dak harong mangke kim ceng usar pisau tu name atom ta pin ye nama lang elo dia dan hatum tame aning sam poje alang litum rong nang ke kim dak nang ke kim ceng pet pinian kacikirlah aso rong arge tame kacikirlah aso ke kong asi alang litum tame akadong ta aning sam Aho doloni terona rong lake rongkhang MSC constituency ang bongpen rong rup ke thenai isia ronglo kapapit hektik doloni ahawaralong pini nanglitum homri damlote thekdamlong ikpo labangso arong ahawaralong sar Horen Singh be MSC high dead pen kaching thura harchi kingkam chengtanglo kedam tangan apor kan oban kan ke bakang jong silang dam putih doloni hawar pen mam mesti ke pas pang komplek sampai tuning isi pena bangke ni tu isa me ke dang no so hawar ke dora ke asomar pan lupa tek nangi asomar metric pass nangi BA pass nangi MA pass nangi laso kama ta du pen sita cikirla langsung tek ko asila soang tek lop ini ke bangke asomar pan itu kartu dak no so kan kan akso si tang kame anu si bidding bangke thai mun ke bai koi bangke bangke bang tau ni da so kan si anu tin agardian kami ordinang Aho MP lapuson rong araralong kahomridam ikpen osomar apia puaphan lo kapachali anat aning kaparung ponthek laki chorovek naji Arnisi atok hektik langbung langpret adimpen pini arni Karbi Anglong Autonomous Council anparta Delhi Parliament along manpeng anghoy longdunlo for example non ke alaman ikang elo jadi kenapa elo nilipai na nilipu tame nilipu tu nong si bihek pa nilipada ng kang on ma school lang tayo dun dito kute pinili FP man me NDC man me napenjan non dak dulu ni terona rong pen normal ke nang litum tame cipuno dari tum dulu ni terona rong pen tame council long kang itu no bang dulu council long kali no ke ha indian bong ke thenai kang tu nai ayam parliament ayam bong tame dulu ni terona rong pen tak amahang ke thega susi abang tusi ini hadap itu dulu News report Rongbong Terang Karbi Anglong Live Hamren
Probjin pen KAAC methang aja kong pen tet padopon si pining ang bong kapapleng nang ji kedoan than bang ang hoy papleng ponang popusi pherang kia mayalong KSA ke hang Teachers eligibility test mati thihek pen tet asarlang karbi anglong along non anta kapang dak derega phuthak pini KSA pen ning kang samse chipaklang pong KSA amithanga sa hemalong pherang kia mai kapadua hut KSA mai phu Simeon rong phar kaninja tengke tet amen pen karbi anglong ajakong nangkapang bo lapen nangkipa bob abangke nitum jekroi dundi MOU alamdon kachetok ateng pen karbi anglong autonomous council setami tet kachibi unajakong do boy phit setami pini arni anta bangso atet kibi pon perek abangke ningduk memelo athe non than bang ahoy kapapleng nangji dopiklang lasi KAAC ato methanga jakong kache pherang ponsi probjin pen tet padupon nang popusi pherang kya mayalong kihang padupon ana jak de demita jusong bomlo setame pini arni anta karbi anglong lo kada no anta me anghoy khali dopiklang la teacher post mang UP ko non lower primary ko non ta ke vacancy post dopiklang la su ke ba pleng jamen pen karbi anglong autonomous council ake hai tudra mong hang ke japo na government tum non pusdame tet ka conduct chip on ke mathapon pela asi pini phrangkia mailong pen itul ke chingsi sarkar phane tul ke pasini kam tul bang la hello prabjin pen na tum karbi anglong autonomous council alo na tum me na ja kom char japen tet ka conduct ko ji hasil tum se pe chu ni kono KSA amaipu rong phara sang hokaning je thua tengke upper primary pen lower primary along pangrum pet pen bang troxir kebra troxi akar betum tet ki undun tang dolo lasi prabjin pen tet padupon siraksi peneng ang bongamatsi kidoan ang hoy kapapleng japan advertise pangdak ponangpo lapen bangso advertise kapangdak along karbi language ki enatuma phansi RD ponangpo athe barak valley lapen BTAD along setami bang methang alam iki aphansi RD chipi ponro lasi lada karbi anglong setami MIL ke dotang ko apike methang karbi alam iki aphansi RD chipi ponangpo puta KSA amaipu rong phara sang huningje News report Sarjib Kathar Karbi Anglong live Nona pora hud sominda radang along COVID-19 ke sopen kachepa jogjia phanpura asona bidi mate kedo kithak ajak kachepe helo nangji ingho pen enukan chidi vernangji pu apora hud tangka silang puajok radatum tingni lang iktha Karbi Anglong live kilang radatum non sorkar pen aron ke pathik pon kedo ke thak kache pehlo nangji lapen ingho lapen enokana dip chidi vernangji bua por hodse bali pathar ahitia thengnolong kedo Assam Gramin Vikas Bengalong Arnivang ta bang pharo rong araratum job card atangka kache endam kedo ke thak kache pet torchlight along battery ke thabahut kache pera tengsi kedo ke thak chepetran kilo lang iktha bank ramadon kamalong lapuan kachepet kodak lo social distancing lapen konar lo ingho enokan kachidibape mate mask ke lapuan abang phu kachepet longaret ke bank atum pen thanga sai kideng pona beder loma mate bang so bank ke corona api ke pangruma bank loma det ke ja atum pen arnivang rara phan kapachini pon kedo ke thak kapachi reja phan bonta bangso benga long bangke armu kachepet aren ang bongta benga manager pen thang ke langdun ka bedar bangke manghu thume milo apong ta lapuson ke lang dinga bangke halapu benga sor kachire thekthi along balipathar hithi committee lapen local MAC atum kachelangdun megnangji akenang so kali pulote oso pragjante rathi prakang thirona bangke alia videji langchi thengpen subhas terang Karbi Anglong live Rituraj Bora Puinura Bangphu, Karbi Anglong Araraphan, social media along Karjuno Dakalam take it off Puthak, Prabjin Pen, Nep Ingnang Ponangji Pusi, Kiramtang Jakoni Pai Thom Kep Arni, KSA, AJYCP Lapen, SYC Atum, Chelang Petpen, Bokajan Police Station along, Lamhoi Kipidam. Sarupathar constituency along Kuti Atangka Panong Ponsi RJ Road Atobar Kaselam Amen Pen EM Jagat Singh Ingti Amunit Mati contractor Kachekrong Atum Tovar Patangti Pin Pen Tangka Chodet Pajok Kedamtang Jakhone Phain Kora Fleet Earning HSDC KSA SYC Lapen KRA Atum Pherang Keche Ponsi Dim Aklong An Kahomri Padudamlo
Halabangso kahomridam arni amaksi Guwahati pen keklang Protidin Times News Channel along Bokajan apherangke Akash Jyoti Kakutia hin pen social media mate FB along paklang pondo. Bangso kapaklang along Rituraj Bora po inoda bangpu Karbi Anglong aphan Karjuno dak alamthe ketok dolo lake Karbi Anglong along lahai kopilo kenangsot hadake munidle kidokali marat marengsi kidopu Juno dak alamthe ketok pothak kedamtang jakhong ni phai thom kep arni kangsam por phai pia por malong Bokajan Police Station along KSA AJYCP lapen SYC atum chelang rapet pen Bokajan Police Station along lamhoi pidam derlo Lasoahut HSDC Achunbang, Laichon Ingling, AJYCP, Karbi Anglong District Amaipu, G2 Phukan Lapen, KSA Chunbang, Chesong Gururong Phar, Lapen SYC Amaipu, Harlongbi Ingti Katharatum, Lamhoi Alualong, Kejong Ponalamthe Kapachinia Tenke, Rituraj Bora, Lapuson Social Media Along, Junodak Mate, Karbiara Dapan, Kelang Rem, Lapen, Keber Tip Anparta, KK Angbong, Kachebohong Duji, Meme Alam, Ketok Pota, Nep Ing Nangsi, Sodak Akangsai, Padonang Jipusi, Kehang Padoponlong. Bokajan pen Anantera, Karbi Anglong Live. Lakhapli Sojang MSC constituency arlo Hamren pen kahelo kilometer inkora phoajak rongchek aratum achitheri mate jo padap kacheleng jatowar chilong kibi atowar sonsi cheman datanglo Labangso atowar lakhadam etlote kaselam pon chengpen peneng asengkan an ningkan inkora pho sosilo lasila ningkan inkora pho angbong setami rongchek aratum labangso atowar kaselam pon doji mini pu Karbi Anglong kacharia song atuma phan cholang bomlo Bonta akemia krong kacelar jiaphan cholang naksi nang manderlo. Rongchek araratum jasemet amithanga po kachepang rengji lapen osomar kapachali dunja hinsetami labangso atowara phansi cholang dinglo. Jethan damme rongchek araratum chutigi bom hanso arphek biri khai hoisetami nonbarla por hurhenlo kachajor porlo. Bonta chelongkibi atowar ke manderajo doana son chojorji sitami pamonang ruilo. Kesokiun ahin kacelangji punon lapen hithi borba kacelengja phansetami katora ahin kimodam lote emekri buprok anpinlo Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CEM Tuliram Ronghang Anparta KAAC Kachari Socheng MEC constituency EM Rupsing Terona Tumaphan Aning Kachethepen Bangso Towar Nangselam Pivek Jipusi Chuning Ririnti Hamren Ben Danelinghi Karbi Anglong Live Tadi bini prime tama berta ke lapon sikang tonik lo dome thakmi ajokime